Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me vaatame lähemalt, kuidas Autodesk Navisuex Manage tarkvaras lähemalt enda virtuaalset ehitusmudelit visualiseerida. See siis tähendab, et lisame komponentidele erinevaid materjale, tekstuure ja vaatame ka võimalusi, kuidas siit teha väljavõtteid piltide kujul või ka animatsioonidena. Esimese asjana me loome aga erinevad kihifiltrid selleks, et materjalide lisamist oleks mugavam teostada. Ja me saame kasutada selleks homepanel olevat Find Item töövahendid, kus siis valin välja faili või allika, mille hulgast ma soovin midagi otsida ning siin paremal pool siis defineerin filtri. Meie esimene filter saab olema järgmine category, võtan item, property, võtan layer, condition, contains ja mind huvitab hetkel siis kihi nimes olev sõna pave. Ning seejärel klikin nupul find all, selection tree mahus ma näen, et teatud objektid on valitud. Nüüd ma tahan selle valikuga salvestada, et hiljem oleks mugavam neid taas valida või siis neile lisada nüüd see konkreetne materjal juba peale. Ma saan kasutada selleks riba peal olevat Save Selection töövahendit ja seejärel anda Sets paletil sellele ka kui nimetus, näiteks Payment. Nüüd järgmine filter. Ma muudan ära lihtsalt siin selle value kastis oleva märksõna, panen nüüd Curb ja jällegi Find All ning uuesti loon ka Save Selection, panen sellele ka sarnase nimetuse Curb. Nüüd järgnevalt otsin ma koridor mudelist seda pinda, kus ma soovin kasutada muru materjali. Ja kasutan selleks väljukastis esmalt top, aga lisan veel ühe paralleelse filtri täpselt analoogselt, aga väljukasti panen nüüd taillight. Seda laadi ma saan siis filtriga ka otsida kihte, kus siis sisalduksid mõlemad sõnad ja klikin nupul find all, jällegi save selection ja annan näiteks nimetuse taillight grass. Nüüd oma ette valikugruppi loon ma märksõnale taillight, find all ja save selection. Annan näiteks nimetuseks boulevard ja grass. Loon ühe veel märksõnaga sidewalk, find all ja save selection. Ka siin siis sidewalk. Kui ma siin nende valikugruppide klikin, siis ma peaks nägema, et erinevad objektigruppid valitakse. Seejärel ma võin enda valikugruppid ka paremini organiseerida. Loon uue kataloogi, materials, kirin lihtsalt need siia alla. Liigun seejärel homepanile ja võtan siit Autodesk Rendering. Sellel paletil on mul võimalik siis otsida olemasolevast materjali kataloogist erineva märksõna järgi materjale. Näiteks kui ma panen siia sõna payment, siis ma saan terve rea erinevaid materjale, mis siis seda märksõna sõna sisaldavad hetkel siis enamjaolt asfalt pinnakatted. Kui ma seejärel soovin lisada mingile valikugrupile materjali, siis ma kasutan valikugruppe, võtan payment, on uuesti märksõna ja võin siis vasakut nuppu all hoides tirida selle selection tree valitud objektile või ka näiteks parem klõps ja assign to selection. Järgmisena võtan ma boulevard grass valikugruppi ja siin otsin materjali, mis siis meenutaks muru. Valin näiteks grass bluegrass ja parem klõps ning assign to selection. Võtan nüüd taillight grass valikugruppi. Selle juures me kasutame küll ka muru materjali, kuid ta võiks olla siis eristu. Olgu selleks Cross St. Augustine. Parem klõps ja Assign to Selection. Järgmisena võtan Sidewalk ja otsin näiteks materjali, mis sisaldavad Concrete sõna ja lisan nendele objektidele Flat, Broom, Gray. Parem klõps ja Assign to Selection. Klikin seejärel Curb valikugrupil ning lisan ka sellele grupile eristuva materjali. Oles nüüd valikugruppidele materjali lisanud, siis on meil hea võimalus mudelis ringi navigeerida ja kontrollida, et kas me oleme mingitele objektidele unustanud materjali lisada ja see ka oleks vaja seda korrigeerida. Kui ma enda mudelit lähemalt vaatan ja suurendan võibolla siia ristmiku juurde, siis ma näen, et osaliselt on ristmiku juures materjalid puudu ning lisaks ei ole materjali lisatud ka base komponendile. Seega ma uuesti klikin Find Items peal ning loon filtri, kus siis otsin märksõna base. Find all. Salvestan selle valikugrupina Save Selection, panen nimetuse Base Road ja seejärel uuesti Autodesk Rendering, otsin märksõna Payment ning lisan ka nendele komponentidele materjali Assign to Selection. Kui ma nüüd tühistan objektide valiku, siis ma peaks hakkama nägema, et minu mudel materjalide tähenduses hakkab juba ilmet võtma, seetõttu ma võin liikuda ka Viewpoint paanile ning käivitada uuesti enda animatsioon Play nupuga. Selles mudelis on meil ka kontekst olemas nüüd ja ka tõetruumad
materjalid lisatud. Materjali on võimalik lisada ka tervele allikale korraga. Allikate all me mõtleme neid sisuliselt mudeli faile, mida me näeme ka Selection Tree nimekirjas. Ja üheks selliseks näiteks võib olla just meie digiobjekt. Kui ma otsin üles selle digiobjekti, siis võin kasutada jällegi Autodesk Rendering. Oletame, et see tiik on ääristatud mingi taimestikuga. Seega ma kasutan taas siin märksõna Crass ning lisan mind huvitava materjali valikugrupile. Kontrollin, et topeltobjekt ei oleks, mis üksteist siis siin segama jäävad. Teen seda sama ka maaluste torustikega, siis kui ma vaatan maa alla, siis ma võin valida ka siin terve grupi korraga torud kaevud. Need on siis need uued disainitavad salemembe torud ja kasutan jälle Autodesk Rendering. Panen võib-olla hetkel mingisuguse halltooni taas jälle, näiteks Flat Gray 1 Assigned to Selection. Ma peaks nägema nende värvitooni muutust nüüd ka. Taastan ka Trench Extraction allika ja lisan ka sellele materjali näiteks Autodesk Rendering. Tule otsin märksõna Soil. Lisan selle materjali Assigned to Selection. Nii et hakkab ka materjalide tähendus meie mudel siis ilmet võtma. Võib juhtuda, et sul on mõned komponendid endiselt, millel materjal puudub ja seda siis põhjusel, et need valikugruppi ei tulnud. Seda on võimalik siis korrigeerida ikka läbi Autodesk Rendering paleti ja on võimalik siis olemasolevat materjali veel ka tõsta siin nendele üksikutele objektidele, kus see siis puudub. Me võime lisada ka materjali InfraWorks 360 tulnud puudele. Kui ma näiteks lihtsalt tirin materjali ja lasen selle puude peal lahti, siis kõikide puude materjal sellega ka muutub, kuid võib juhtuda, et see oluliselt mõjutab mudelis navigeerimist, ehk siis sõltuvalt nüüd materjalist ja ka arvute ressurssidest võib see muuta meie navigeerimise märksa aeglasemaks või siis lihtsalt osaliselt hakatakse objekte peitma. Et siis alternatiivina me võime alati kasutada ka lihtsamal kujul seda materjali sisuliselt värvitoonina. Et ka värvitoonid ma leian endiselt Autodesk Rendering paletilt. Ma otsin lihtsalt näiteks märksõna Green, võtan siit Forest Green, et tegemist on siis Wall Paint ja täpselt samamoodi vasakut nuppu alla hoidest ja selle puu elementidele. Et juhul kui eelnevalt siis see graafik oli oluliselt aeglasem, siis see peaks seda omajagu parandama. Kasutan lihtsamat materjali. Nime seejärel veel ka kontrollida, et kas maalusele osale on materjalid lisatud, enne kõike siis Excavation Surface. Võidan ära Corridor Extraction ja võtan Excavation Surface uuesti nähtavale ja taas lähen Autodesk Rendering paanile. Otsin märksõna Gravel järgi materjali, jään selle Gravel Loose juurde, Assigned to Selection. Siit on mul võimalik jälle liikuda näiteks ka animatsiooni juurde, Viewpoint ja see järel lihtsalt klikin Play nupul ja ma näen täpsemalt siis enda torustiku kaevikud ning kuidas siis kaevud torud siin sees paiknema hakkavad. Et lisaks loomulikult võin ma välja valida sobiva vaatepunkti ning kasutada Viewpoint ning pildi väljavõtte, ehk siis eksportida see vaateala pildi faili, et see siis edastada näiteks partnerile, klikides OK ja salvestades selle pildi failina. Nüüd peale materjalide täpsustamist on mul võimalik taas vaadata eelnevalt salvestatud kaamera animatsiooni või siis siduda see ära 4D simulatsiooniga. Avan 4D simulatsiooni paleti timeline, on see järel paanile simulate, on settings ja veendun, et mul oleks siis animation, saved viewpoints, animation, OK. Ja see järel võin juba klikkida ka play nupul. Kaamera liikumise järgi ma näen ka ehitustegevuse simulatsiooni. Kaamera nurkasid me saame ka hiljem redigeerida, muuta selleks, et ikka meie virtuaalse mudeli esitus oleks selline, nagu me seda esitleda soovime. Nüüd seda animatsiooni on võimalik salvestada ka videofailina. Selleks ma kasutan Timeliner paremas sektsioonis olevat nuppu Export Animation. Seere Source on mul võimalik võtta Timeline Simulation ning Renderer ja Viewport juurde. Seere Format panen Windows AVI. Nüüd on võimalik panna ka video resolutsioon, näiteks 1600x900 ja FPS on siis frames per second. Siin siis tüüpiliselt videote puhul me kasutame 25 kaadrit sekundis, mis omakorda tähendab seda, et kui meie simulatsioon või animatsioon kestab 10 sekundit, siis igas sekundis on 25 pilti vaja renderda, nii et kokku 250 pilti. Mida rohkem pilte on vaja video koostamisel renderdada, luua, seda rohkem võtab see ka aega ja mida detailsemad need pildid on, mida täpsemad materjalid või siis visuaalsemad materjalid. Nii et siin tuleb arvestada kindlasti, et video loomine võib võtta mõne aja. Anti-aliasing.
ja klikin OK. Seejärel saan juba salvestada faili AVI formaadis, klikides Save nupul. Ja seda hakatakse siis renderdama. Nüüd peale videofaili loomist on sul võimalik seda mõistagi ka maha mängida ja see videofail peaks siis nägema välja sinu poolt lisatud realistlike materjalidega, plus siis sa näed ka 4D simulatsiooni selle video jooksul. Samas tuleb rõhutada, et see AVI fail võib olla üsna suur ka siin, circa 3 gigabaiti. Selle faili suurus sõltub loomulikult sellest, mis on sinu video kogupikkus ning lisaks ka sellele, mis on see frames per second väärtus. Kuid seda me vähendada ei saa, teatud olukordades me võime ju renderdada või videot teha väiksemates tükkides või siis kasutada videote loomisel teisi võimalusi. Üheks alternatiivseks viisiks, kuidas animatsioone luua, on see, et me kasutame Windows Movie Makerit ja paneme selle animatsiooni kokku selles tarkvaras. Aga aluseks võtame siis renderdatud pildid. Selleks ma output sektsioonis valin PNG, panen võib-olla sama resolutsiooni, mis ka enne. Seega ma kasutan samasid sätted, mis ka videofaili loomisel. Klikin seejärel OK ja nüüd küsitakse sisuliselt kataloogi, kus ma need pildid salvestan. Tuleb siis tähele panna seda, et jällegi kui minu näites hetkel on 30 sekundit, siis ma saan kokku circa 750 pilti, mis siis kõik tuleb renderda ja see võib võtta loomulikult mõne aja. Nüüd kui need pildifailid on renderdatud, siis ma võin juba käivitada Windows Movie Makeri ja lisada need renderdud pildid siia, et selle baasil luua animatsioon. Mul peaks olema kokku siis ligi 750 pilti. Ma valin kõik need pildid ja lihtsalt lohistan need Movie Makeri aknale. Seejärel ma valin kõik need pildid ja määran nüüd nende piltide vahelise ülemineku aja. Kasutan siin 0,03 sekundit selleks, et tekiks sujuv animatsioon. Kindlasti tasuks veenduda, et ma ei kasutaks piltide ülemineku ega ka mingeid efekte. Võin seejärel selle ka projektina salvestada, et soovi korral oleks seda võimalik muuta, redigeerida. Ja seejärel me võime selle salvestada videofailina. Mul on võimalik valida siin terve rea erinevate formaatide vahel, kuidas ma seda videot salvestada soovin. Hetkel võtan siis kõrglahutusega kuva. Klik selle. Ja see salvestub mulle videofailina MP4 formaadis. See fail on juba märksa väiksema mahuga, kui meie AVI fail salvesta. Ja kui see video on salvestatud, siis me paneme esmalt tähele, et see MP4 failina on oluliselt väiksema mahuline ja saan seejärel ka seda faili maha mängida. Ja et sõltuvalt sellest, mis moodi ma siis enda 4D simulatsiooni tegin ja milliselt ma muutsin enda kaamera vaatenurkasid, võin luua lihtsasti videofaile, mida edastada siis erinevatele osapooltele või siis lihtsalt esitlusel näidata. Ja video maha mängimise ajal on mul alati võimalus ka see pausi peale panna, et võib-olla rõhutada tähelepanu juhtida siin ehitusnädalale, päevale või kuupäevale.